Welcome to my channel Healthy Tips Sehat. Tips sehat kali ini adalah tentang tenggorokan sakit dan batuk. Salah satu penyebab sakit tenggorokan adalah kesukaan dan seringnya makan goreng-gorengan, lalu juga karena kurang minum, sementara cuaca lagi panas-panasnya. Tenggorokan bisa jadi kering, lalu mulai terasa sakit, nelen sakit, bahkan bengkak dan radang. Kalau kalian mengalami gejala-gejala seperti ini atau bahkan batuk, selain minum obat dan memeriksakan diri ke dokter, kalian bisa juga coba lakukan tips sehat ini. Kira-kira 2,5 mm dari ujung bawah kuku ibu jari kita, baik ibu jari kiri maupun ibu jari kanan, ada titik akupoin yang dalam bahasa Mandarin disebut shaoshang xue. Dengan menggunakan kuku atau ujung ibu jari tangan satunya, tekan-tekan titik shaoshang xue ini kurang lebih selama 1-3 menit. Dalam sehari bisa diulang beberapa kali. Bisa juga kalian menggosok titik shaoshang xue ini sambil sedikit menekan dengan arah menuju ke ujung ibu jari. Ketika kalian menekan titik ini akan ada rasa sakit. Tidak apa-apa, lakukan saja terus berulang-ulang untuk membantu meredakan gejala-gejala tenggorokan sakit dan batuk. Pada anak-anak yang mengalami radang pada amandelnya, menekan titik ini bisa dilakukan sebagai pertolongan pertama ketika misalnya pada malam hari tiba-tiba suhu badan panas tinggi dan tidak bisa sesegera mungkin mencari pertolongan dokter. Mungkin kalian akan bertanya-tanya, mengapa sakit di tenggorokan bisa disembuhkan dengan menekan titik pada ujung ibu jari? Apa hubungannya? Pengobatan tradisional Tiongkok meyakini bahwa tubuh manusia memiliki 12 meridian yang berhubungan dengan berbagai bagian dan organ tubuh yang menjadi barometer bagi kesehatan organ tersebut. Ketika titik-titik akupoin pada meridian tertentu dirangsang dan dipijat, akan membantu meringankan gejala atau untuk mencegah penyakit pada organ tertentu yang terhubung dengan meridian tersebut. Ini adalah cara termudah dan termurah untuk menjaga kesehatan. Salah satu dari 12 meridian itu adalah meridian paru-paru, yang dalam bahasa Mandarin disebut Shou Tai Yin Fei Jing. Titik shaoshang xue terletak pada meridian paru-paru ini. Seperti terlihat pada gambar, meridian paru-paru ini melewati jalur pernapasan dan berujung di titik shaoshang xue. Nah, karena terletak pada jalur meridian yang sama, memijat titik shaoshang xue ini akan membantu menyehatkan kembali tenggorokan yang sakit. Mungkin bisa dianalogikan demikian. Jika meridian paru-paru adalah jalan tol, maka titik shaoshang xue adalah salah satu rest areanya. Istirahat di rest area dapat menyegarkan badan kembali sehingga siap menempuh perjalanan sepanjang jalan tol tersebut. Oke, demikian tips sehat kali ini. Selamat mencoba dan share pengalamanmu setelah melakukan tips sehat ini di kolom komen. Semoga kalian semua tetap sehat dan happy. Silakan subscribe dan share tips sehat ini. Semoga semakin banyak orang yang merasakan manfaatnya. Sampai jumpa di tips sehat yang lain di channel Healthy Tips Sehat. Thank you. Bye-bye.